Oke guys, welcome back to my channel. Jadi kali ini saya mau sedikit bercerita tentang pengalaman pribadi saya yang beberapa hari lalu nggak tahu kenapa ATM saya kok minta diganti PIN, dan saya pun nggak tahu kenapa, jadi bingung. Akhirnya usut punya usut, aku cari informasi dan ternyata ATM kita itu emang perlu diganti PIN. Karena apa? Karena demi keamanan ATM kita sendiri guys. Oleh karena itu, di video ini saya akan sedikit bercerita gimana sih cara ganti PIN dari mesin ATM. Oke, untuk lebih lengkapnya langsung saja simak video ini sampai habis, dan jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Oke. Jadi pertama-tama masukkan kartu ATM kita. Setelah tampilannya seperti ini, pilih bahasa Indonesia, kemudian klik lanjutkan. Oke. Kemudian Anda bisa masukkan nomor PIN lama Anda. Nomor PIN lama, bukan nomor PIN yang akan kita buat. Kamu ketik dan usahakan tangan ditutupi ya. Setelah itu kita pilih yang transaksi lain, klik ya, dan kita pilih yang ubah PIN ya. Di situ banyak pilihan, tapi kita ubah yang pilihan ubah PIN. Kita klik. Setelah sampai sini, kita baru masukkan 6 digit PIN baru yang akan kita buat. Ingat, PIN baru yang akan kita buat. Kita klik, kita ketik 6 digit PIN baru, bukan PIN lama ya, PIN baru yang akan kita buat. Oke, 6 digit PIN baru ya. Setelah itu kita akan diminta lagi untuk memasukkan 6 digit PIN baru lagi. Jadi kita konfirmasi 6 digit PIN yang baru kita klik tadi harus sama ya. Setelah itu kita tunggu prosesnya. Transaksi sedang diproses. Setelah itu kita bisa keluar dengan mengeklik tulisan tidak itu. Kita klik dan kita tunggu stroke restnya ya. Inilah, maka kita akan mendapatkan stroke seperti ini bahwa konfirmasi pergantian PIN kita berhasil. Oke, sampai jumpa dulu info dari saya, semoga bermanfaat buat kita semua, buat teman-teman semua, dan jangan lupa share video ini jika bermanfaat, like dan komen. Tapi jangan lupa subscribe ya guys. Terima kasih, sampai jumpa kembali di channel ini. Bye.